Андойду үрдінен тірі уан ағыс көріңе бар ден әтелілер. Самай чарас тіріні напа ден аттылар. Үте күннен күнді көрәтшілер эфирға сақасы табатаға соқтары. Бүгінгі беріне мен София Нома ұйдавын. Бәғаға бігі таланнақ Галина Амбросиеваны күтары бұ сумка тігілерін туғынан көрсеп піппет. Оноға бүгінгі эфир бұтын әме салғы бұт. Галина, үте күнінен? Бүгін бігі көрәтшілер бітігер анан қанлык сумка деталлерін оңырон бұған көрдірек бұтыр. Бұл қанлык қырқы красбоди бар. Бұл на примере этого красбоди некоторые этапы көрдіремсе. Сәп сағалыққан ғажам бұл сумка бұт қас деталтын тұрары қайдық. Амбастан бұған сағалығы бұтый, онына жән бұл бұытын оңырорға әмейі тұспа кістеленгер балылары бітті. Бұл бастан тұран бігі, конечно, сумачка бұтын конструирование тұңыра бітті. Онына бұманы күдірек бағыра бұн. Бігі сумка бұты размера, сүйрін размера бұл, маған күдірек. Разы. Бұл 11, 19 ка бұл бігі сумачка бітті. Бұл ікке деталін бұсты бұт. Бұл болдағына задняя стенка ден. Он на бу передняя стенка нашей сумочки. Бу сумочка бут клапана сплошной болар. Задняя стенка тенгатасе. Бу ики деталя сюрин. Он тон. Бу ойогугар объем бери деталя. Ботан динаттанар. Бу манных ботан нах болар. Ботан мут бигекая бу сумочкага 5 сантиметр се. Бу ботан угунун кайдахла буты. Бу сумочка бут танде биги. Бу манных. Инники стенка бит деталин 19 угуна 19 ки түгүлө лабыт. Онны кетитин бир түгүлө лабыт. 11 он эбен кебит. Онна төт кетиттек полоска кырян лабыт. Бастан. Он болар. Ол ботан мутсеп. Онтон болдагына икке югугар. Бу полукольцо илилдер деталдара шлевка ден аттынар. А шлевка бит бу маннык. Быгылды бутан бака маннык болар сеп. Онтон так, он тон себе деталь бит, бу ман ремешок болар. Ремешок бит бигене кахам багар, от грамотно сделанный ремешок, он состоит из двух деталей. Все, потому что угунун регулировка лыр надо тыгар. Он на бу деталь бит эме, и кет түттен кожа, бебе тер крей дебит. Бу кожа бутын тох. Бу ремень он на шлевкаларга, он на ручка барбалар, хорох тохтарга, сумкаларга. Бо это детали, на которых держится сумка. Сумка яганын тутар деталь, да? Олегин кожа тыннах материал, кине болдаган со временем умнагалан халынчеп. Олегин кине он умматын надо тыгар, бо шлевкага, ремешокка, ручкага бардыгар, манны скотч, нейлон и гинен клейдер тяртык. Ага, скотч, нейлон клейдер лигинен. Оно хайдах на эти холобра. Он на кине будет скотч не ломут, бу деталь будет та гарка из тюхах та. Олигин, бу шлевка будет нагай, ручка будет нагай, хиннигес скотч не лону лабут все. Галина, танже бу скотч будет, бу саха сиригар атила на бдоки, я хантам булу не вий. Так, бу манки бут полюхи не саха сиригар цух. Она нага хинге, тоже нага хинге кербли, Питерга, Москва. Такая становилась красивее. А чего не херенят тут торговля пути? Косовок тут там бир, то говори обехет надо. Он на, а ты бир да костан кей красив. Сэп, ага, Галина, бу бухар бутыгар, мин эсэ бири ыйп тэх бун бағарам сэп, ну, бу скоштаны хаджаларджи, хадар кирей дэвикин ду скоштавы кунду, бу бухарга табагастақ болын ден маннықым бутынду, бетер хайдақты. Буду гунан кепсем. Колобра бу бихи сумачка бутын тегер бетегер, бу кенники детальдерин туспа бағанлабын. Сеп туспа бағабын, онтон бейбе тегер бу маннық двухсторонний скотчынан тоғы сығырабыны идея. Маннық ылан сығырабын. Бүйтке детальы сеп. Тоғыре бігеге илінен теге бит. Онна манна ботан мұтын илер бітігер. Бігі ботан мұтын әме маннық бүк тұтан барам бұд. Бірі дыркатын тәбістің ақсан тақсықтақ дырачка бұд. Онна бұ манна илінен тегер, кен тегер әме тәң ақсан тақсықтақ. Отчоғыны кейін сөпке олырыр. Олеген мен бастан маннық ылан бүйтке детальы временно клей дейбін. Онна манан бірі қайыбын. Стержень бар для кожи, кине боллагана влажный галпекка, но он тогда туллан калорий еще и бывает. Бу стержень нан линия ройдубын.
линия, по которой мы будем пробивать наши дырочки. Он на бухгалтен и кетутен бухгалтен саглан манник бухан келебин. Отчего инники деталь бар, он на кенники деталь бар, тугум дырочка максаны тенг болар. Он там мин уже бутки деталь бин арарабын, он на ботан бухан ламбарам бин, ботан бин мия пробивай дыбын, тенг ахсан бли дырочканнан, он на лишнеен бухан келебин ботан бин, отчего на мекини урбутту пукуд голаран калар. Манна деталь бидегар, дион тони дейден бидеге бид. Бағаңы бері бидегар эпика халу бітте бұ үлі барыта илиннен. Бұ барыта илиннен. Бір дағаны масына суыла соқ, бұ пробойниктарынан жөлі бид, онна жабу Галина барытын илиннен деген тағарар. Сәп, аға жән, онтон жән салғы қайда қардылы бұды. Так, мен бұ шлевкаға біле оқсон көндірекпен бағарабын. Клейден он оқсон ден, бұл клейген тоғана бітсеп. Колобра бу скотч не ломутун, кайда клей дивидиди. Кини таска кюсти вахта. Олигин. Хиннигес скотч не ломула бы бастатан туран. Скотч не ломут ими размера рагна им болерсе. Кетите. Сумка бу тутан тутултах болгади. Размер. Размер. Бу тук тутан тутултах. Фурнитура. Фурнитура бутан. Кетите. Колобра манна каяты бут. Бу скотч нейлонмут на клеевой основе, говорят тюте. Бейте чё и бейте к манхастан калар. Сеп. А ну таран берегин бу беги шлевка бутын, полукольцо бутын манны киллерех тях бит. Манна, манны бей бейте гар, манны клейден ка ях тях бит. Сеп. Манны клейди бит. Онтон клейден баран бу кытылара хэп тюбес пятагане чочуян берех тях бит бэхан. Онтон тух маны түкінік бұландық боларын көрдіңіз. Аттикателінен ұқсобыт, бұға ұқсобыт. Онына бұ пробойнығынан бұ дырышқа ұрбыт. Чоғына маны білген оңырын көрдері ұққа дейін. Оны қанды келей туған ағаны Галина? Бұ мен туға тей, на водной основе келей тұттамын. Специальный анал кожа келейі. Кені ұлақан канистраға тұланар. 10 литр лях. Он мне удобный был, он дембу карабаночка, танки я видел бабанник. Антон Клейбен, то он не бегает нигде. Ну, рут, кисточка нам бегает чебет. Редях сорс была, кисточка нам бегает. Берегин бабанник кухонный силиконовый то лопаточка тут там. То где, потому что бу Клейбен чарас чарас бегает терпит. Он ох чарас так бегает манник все позже бы тогда. Деталь бы полностью манник бегает. Оно бывает, когда отчаянно басывает полади, манна. Басывает под кожаны. А ну там бы кожаны клей дирге, холобра, бу ману он на мане бегает клей дивити. Быть кидать бы тогда и кеннер гер клей битим бегает. Быть кидать бы тогда и кеннер гер клей битим манник бегает. Он тон бегем барамет, беги будет кидать бы тон, хамы кича бы та, хоть бы минуте га тора урохтах бы. Тогда бы клей бит сарага яхтах, катыхтах себ, еще и каттагна. Тоғыты олық лишней оқ болықтақ мандық біле маған тоғы, түргенді қадырғар. Дұрғастақ болырын көрдік. Онтан бұл маны туыра ұрын кәйбет, мантың қыратық сарақайдағына бейбетгер кілейді бет. Деп өтчоғына ортуқ жөйді қысыстар. Бұл маны көндірін кәйім мені біле хүрбімінді ұрбақ қарын. Бұл бір ұлды біт, онына ровына біле күдігді өпті бәрін көрдік ақуратына. Бұл маны кілейді бет. Үшеддік білі құрдағына үшеддік ұлтысар. Бұл мандық инструмент нақым. Бұл құтығы тағдыл бұдым дегенен. Хәп не обязательны күнан баран надалақ бағы инструмент. Бұл ролик для клейлық работ ден. Бұл клейден баран тоқ бұтын клейде бет деталь бұтын күліске мандық баттан бере бет. Өтчоғына клей бұт орды күстар. Сүхерді бұт. Шлевка бұт. Бұл пока мандық болды. Сәп білеген бігеген маны түкініп күні біле анау аттикателінен қайықтақты. Ұрғайды ұлт. 2 сантиметрді аттикател бар сәп. Бұл бігеге пробойник тұттар бұтығар, аттикател тұттар бұтығар. Тоқ тұттығы бұт. Доска тұтты бұл. Әне бұтты? Әт бұғар. Қанлық аға баған әт бұғар досқаның ақ қойып. Мен бұл екей екейін ғашу білетім. Оны бұра бұд. Онында бұ досқаға ұқсы бұд. Қолы бұра 9 квартира ұлайыр боламын. Тек
Тимирюгиеннен нарок фантастакна тыс успехты боларсе. Олегин мин бу киянканнан туттабын. Боростой бле пробойникнан туттабыр. Онтон бу киянка бу оттекательдары кыйбат эбит. Арай турат. Кыйын бле кыйын оксубат. Олегин бу оттекательнан оксорбар. Мин бу тимир молотогынан туттабын. Танаха элбахтык туттабакуман өчүгей. Бу маннык урабыт. Ага, көрдүрүк карал камера биттекке. Маннык. И кто-то бирлинья вот убегает надо. Я бы желала тебе, бумандик, буллара вот у чудик. Он бумандкой бы то оттекатель бы то тимире край в край тебе его хтах. Бри. Манда уран, котыга уран кесах потне крахи боевых полукруг полар. Один беги кожа урабт. Чудик на полном. Ох, сын я бы баранка бы урабт. Он на деталь бы намек. Рахевай байт бахалда. Наха чи жохолор кыттына неген крибакта ити инструменттан бу курдук бу яхпа. Кожаны кыттынан олак кырылдыбат. Кожаны кыттынан олак кырылдыбат тога де. Тога кыттынан кридакка, во-первых, көбүс көнө көнө хим битта болмат. Баста кыттынан он не кихинен бир угол наклона арагай болон чи. Хим бир көнө дине таккабат. Ол ген эбехет кожаны бахар бытыгар резак ретуттабыт. Резак оттекатели. Ага, бу мандык оордубут. Аны туран биле тугатай. Бу манан наха крыгыбай ок болгон чеп, бир острый угол болан кадын чеп. Маны вручную шлифовкалы бит тугунан. Резагынан. Вручную кайда шлифовкаланы реген бу ток бутун деталь бутун в край стола уробут. Манна можно доску можно бир. Мат. Он на бу мандык вручную кайбын мен. Шлифовкалы бенденатты бенце. Көндерін беребіт. Крахевай бол, идеальный болдың ден. Олы бір көндерін бердім. Болды. Онтон. Онтон болды ғана. Де бұл линия бұт, нұр хүйді бұт. Линия бұтын. Оқсор тоқ бұт. Пробой. Линия бұт, аға. Ете сикпит барар линияты. Дем боларып. Арбадағы тоқ сикпит. Кожа кытытыттан 2 миллиметр болар, тейтчі болар, аға, сикпіт барыта. 2 миллиметр мандық ойылу бұд. Бұл тоқ бұтынан, стержің бұтынан деп. Онтон тоқ бар дейді, бұқылы бір мандық дүнгенің ордым. Галина, бүгін бұл мастер-класс үйтары ғылжырын тұғынан күрәшілер бітігарынан үш сақатылыққа, қандық телефонға білісті еқтерін шебі, қайдақ еқа хебәскі тақсалары, онына қас күннек болар еманды мастер-класс. Мастер-классым онлайн, ұстан ұңырабыны телеграмыңа білген бар бұн, ватсапқа бар бұн, телефоным номера ағыз 914, ағыз 116, 33-41. Әрген керек қатнемесі. Бұ маңдық көне линиялары линейканан тардамын. Онтан бұ тұқ округлениялар балдарды. Бұ маңдық скругления. Оны барытында ғласын орамын. Сәп. Құрғы дұғын. Құлы бір бұ маңдық ойылаты бұд. Онына бұ бі линия бұд. Ұшы ойыланына. Бұ білеген маңдық ойыланымыт линия бұдынан пробойнығынан уже сикпетін оқсы бұд. Оны көрдік бұтына бұл ғарық пробойник түйет төбелек, сұрық итте бітті. Оның үші маңында алпы төбелек бар. Бұл пробойник қаған бағар тұғығар, наборығар, тұғы үш пробойник бар болар. Түйет тістек, алты тістек, үкі тістек біле, тұққын адылағы еден. Бұл көнесіге оқсыр бұтығар, бігеқі бұл маңдық түйет, алты тістек пробойник нады. Оны көнесіге маңдық бара тұра бұ Он там был да, она бы битек дырочка бар киллер дим баста кити испинон да манды оксан бара туран динги бар уро уро исеп. Он там оксан келем барам бу тух келде бу манды. Скругление келде тукурияен. Оно бу скругление не бу и кити стягне манды бара бу бу тух. Бара бу. Он на нам бу. Кану туран тух те бу манды и кити стягне бу бакарен хого тух манды. Один очень пробойник медиан барып бу тух канада лагай колобра. Бігі бұл қандық әлі деталь бұл қоша тоққа болуды. Орта тұғар қанын әрі әйді. Оны
мен түкүнүк сик бар болайтчы. Мен эрген келди бит. Онда мен 2 сик калбын кенде ортотунан бири бу 5 мм дак пробойник эп. Бүттүн удакка баяк баран калар бүттүн удакка ол деки баран калар бири. Хөптү беспет. Ону теңнегенге бу одиночный лам барам просто ортотунан бири уран келет. Примерно дейлик. Теңни бит. Бу бирген бу манткай бүтүн пробойнигинен кайдак туттарбын. Бери көрдөрөгүм дии. Бу коло бара бу. Ровно ток болар. 400 хеп колоран калар. Ага, бу линия бытыгар. Урабыт. Мына пробойник бытын урду бут. Онна. Оксо бут. Хеп, онна ток эбе бир бир кылган көрөбүт. Курдар таксып атак. Курдар таксып атак болду, аны эбе оксон көрөбүт. Бу курдар таксып. Курдар таксып так болду, ачык жооны. Курдар таксыпты. Онна бу. Оксулунна. Ошо сквозной дырочка сеп. Онда эмне каям бар бит мында. Кыра детали разы мен иккилегинен. Уландык оксун барам. Потому что алдыра тыгар. Скругление лах. Галинон танча бу сумканы тегерге. Самый устыга тоққа қатар дегенатын. Бу конструирование таду, эбетерже бу тегехіне ду. Эбетер бухаганы гаргатарду. Хамы устуга билигин ханан көрдөккө конструирование ким бирет, потому что бастан били деталь бин бебетигер хөптү бехтер, онна били крагы бай болан таксыкта кайтаган багарахан абытын курдук. Мен бастан сагылыр бар, мека хамы гарахан бухаганы те. Хамы гарахан. Онда бу маннык ухун ремени бар бүттен биле куттан атчы бунутту. Дияқа онтон кихи опытыран истеген айы, әлбәкті бұстаққыны олық куттанмап болаған. Бірген наоборот, хамы еші бүлдер деталиям бұхамы ирақын, олдадығар әремей олық үйерек өте астына кына біле оғырағын. Әтергерлі біле балдейш от результаты дебек күтті. Красота. Сәп, терем. Онтан че бұкүрдік барытын оқсы өтті. Маннық деканца оқсы өт. Бастан били оқсор болдақытына сыры айманлық беребек келең сеп. Ген. Онтан мен уже били әлбәкті оқсуып боламын. Чувствуй дубын, уже точно оқсуым на демін. Маннық қаяты бұд. Боғысты бұд. Полностью сеп. Онтан детали били сборки сумки ген бар дебедім бәтті. Бастан қайы бұд. Бігі сумка бұтын. Клейден яқтыяғын бартын клей дейбіз. Қолы бұра бұл тоқ бұтын. Ремешок бұтын қомуйды бұт. Бұл қалнетынынан карабинығын оларды рекпетіне. Бастан бартын скотчын илон илі біт. Икі детали қол бұл клейді әті біт. Онтон болдағына дыркаларын бартын пробивайды аты бұт. Ол кәннеттен. Бұл ремень мұтын қому үйоқ бұтын дейіне, бігеге бұл урестарын краскалы бұт. Полностью, все детали. Краскалы атақ бұтына маңдық кіргібай, тұпсағай болын, көстер болмаға дейін. Онтан ол ұшы бартын краскалан білем, бұл тоқтар бұтын, шлевкалар бұтын емет ұспа әрдіқтеріне краскалы бұт. Жонтон бидде бігеге қому ян деген сағалы бұт сумка бұтын. Галина, тұнжа бұ көрдік бұтын, сумкалар арас үңнеқтерді. Бұ қаллан көйіқті бар, қарада бар, қылда бар. Оны саптара барты оның үңнеқ болаларды, бетер саптара немек арас қылығынды. Хоқ, саптара оның үңнеқ болалар. Сапа біле, любой мастер ұтты қағас бөгілеғ. Мені ұраты болтақпын, әме қағ Саппыт анал саптыр. Бұл қолы бұра қаллан көк сумкан деген бір, мен қаллан көк сапыт ұтты бұн сеп. Контрасты мен ұтты оққы хеп ұтты. Қынан барын, мен бұл маңдық жүхінін талар бұн сөбілі бұн. Хамы елбек, конечно, білі бұл бұрым жүхін, олеген кене сабым дәлбек маңдық. Маңдық анал саптыр жүкізгей қорыққа атылын аларды бетір, қан Мен заказтан ұлық көшіп, қоракқа қаран енері жүйін бар. Қастақ дені бұл нөмірі? Бұл 0,8 ден әп, 6 мм-ға 2 дегеті дейбет. Атақ болылағына 1 мм-дақ ден бар,
сап он на 0,8 миллиметр дахтен саптар балды. Бие кабли табыга стах сап. Сэмонтонча, бу тигер-битигер, туға мит ураты немалар балар дуа бетер таңағы тигер курдук тиген кирам бара бұтты. Болнағына туға кожа сумканы тигерге, анал туға иңнені, эбэхет кожа иңнете болбатық. Сэм, бейгат хайдық иңнені туғаны, эйгі хайдық иңнені удобнайын, он ұталағат мен қолобыра бұй. Иккиннен тугана буна. А тух сытыкта хок түкүнүкин де бар. Бу маннык инненнен мен тугуты кебин. Кожаны аңардыс кожа эретик кожа кожага кол болдор болдогу десеп. Онтон мен кожаны кытта подклад таңастан подклад тигер болдук буна. Мен уже маннык острый болканы бир тух уктак инненнен тигебин. Аны биги тух бу типпи де седелный шовтен аттанар. Иккинненнен анал сабынан биги седилный ден специальный тугунан тигебит. Сеп? Сигине. Сигине. Ага. Эти седилный ден кантан таккабытту дир боллакытна били акка туттар седлону тигеллер. Онлук сигине дитя хамый бюгэ сиг. Бірген мен көрдіруем қайттақ бірді тілер бітін. Сегінде шоғыр. Ағая қалы, онын түрген ауысты көрдіруе қадейм. Сеге көрдірен кәйіғым де. Бұ икке иңгенден тігілдер, седеліні шоғысы. Иңне бітін қайттақ саправқылы бұд, әбәді закреп қалы бұд. Олады бұна, пример, бастақы иңне бін келдердім саппар, онына саппым маңы құрдатты. Бұл закреп қалатым ден. Бұл маңыз әбәді. Онда саппытын атына түттінеме маңыз үйінде бітігер саправлайды бұл. Интересіне бағыт. Әме закреп қалан кәбетсе. Бұл маңыз. Иккендерін икке түттін саппын закреп қалатым. Потому что бұл терейіні тігер бітігер күшке тардық бітін. Тардыла таққа иңден таққан қалар бұл. Саптан олеген таққа батын ады тігер бұл маңыз закреп қалы бұл. Он тон. Беге бой сик бітін сағалы бұд. Бастакы бірі. Дереғызғы келдері бұд. Онына ортотын бұла бұд бастан. Ортотын бұла бұд. Онтан дебі маңдық деген бара бұд. Уәңі саппынылым. Онына маңдық келдері бін. Бұ келдердім. Маңдық тағардым. Онтан аллара тоқпын. Иңдемін ұлан барын. Әме ұтары тағары бұл келіне. Аллара аттан еңгәдейм. Қарындары Үйәңгі бітін ұлды бұд, онында бұл маңдық. Үнтірігіне баға ебітті? Бұл маңдық деген бара бұд. Детали деген болын, деталілері қол бағын болын, баратын бұл маңдық седеліне шоғынан деген бұд. Бұл маңдық деген бара бұд. Ұчығына жабу масығына тек бітсеген күрдік болғандақсар болыға жи. Бұл тұғынан әйге Галина мастер қалағағар сөйттіраңыз сегері білсе қытын сөп, бағыла ғара боллақ қытына жа бұқұрдық олыс қырғыбай, ескер бәқ, модынай сумкалары бәғіт жиағытығар оларын тікте қытын. Оның маңық сандал сағы көрсе, наға жүйдік тұтағы жақ қытын сөп. Галина, жа екі күні бұға беге канал бұд бейлетігер күттіпкер мақтаны бұд, айыр үлігер өсердік сетігелері бағара бұд, өсі дағаны тереттен ол үшілігей бейен сөбілер сумкаларғын ай оңырден бағарға тебет. Күнді күрі әтшілер, манан сақаса тава-тағы соқтағары бүгінгі үлетін түміктір, аңызғы бейлерге көрсеу қадері.